Dai ni anhte na la na mungga gaw, Yeremia laika daw kaba 33, kaji 3 rai na re. Ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai, nang n chye na ai, galu kaba ai hte yak la amu, ngai nang hpe madun na de ai. Hkungga ai nu wa ni, hpunau ni, dai ni anhte kadai mung, kalang lang, myit mada shara n lu na daram, n chyi n mu, myit shaw shi shap mat wa ai, manu mana gara de she nta magra rai nna, jam jau jam hkau, kyin dut shoi chyum ai ten ni anhte hkrum yu na ga ai. Dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, hpan da ai Karai Kasang, hkye la ai Karai Kasang, matsan dum ai Karai Kasang, n gaw n wai ai Karai Kasang, nang hte ngai hte rau nga ai Karai Kasang, ru tsang ai ten ni hpyi lajin nang kalang ta, anhte hpe matsan dum karum la ai Karai Kasang, dai hta n-ga nna, yubak a shabrai si nga rai sa gring ai kaw nna, ngarai n hkrat hkra, anhte hpe hkye la ai bungli wudang ntsa kaw galaw shangut ya, anhte hpe kam na sha ra sai. Anhte n lu galaw ai rai majaw, shi galaw ya, kamsham na sha ra ai hku bungli shajin ya ai Karai Kasang re. Wudang ntsa kaw bungli mahkra ngut ma sai ngu ai. Dai hpe anhte na la na kamsham jang, anhte hkye hkrang la lu sai. Hkye hkrang la lu hpang e anhte ru tsang ai, yak ai, hkak ai, pyaw ai kaning re lam hta mung, pyaw ai ten ni Karai Kasang hpe shakawn, Karai Kasang a chyeju garan, Karai Kasang a chyeju hpe sakse hkam, ru yak ai ten ni, Karai Kasang a mungga ga sadi hta n-gun la, akyu hpyi rai yang, kaja wa, anhte hpe mahtai jaw matsan dum ai Karai Kasang re ngu hpe, mungga hta law law sakse mu lu ai re, ga sadi nga ai re. Ndai zawn re mungkan a tsinyam sha n-ga ai, nang ngai yawng hkrum na tsinyam langai mi gaw, lani mi tsi rung yup ku kaw rai na kun, nta kaw rai na kun, n-ga kran lau, lamu de mada ra na. Sara wun ni gaw nang hpe nang hkawn magra yu, chyam yu, myi ni, gang yu, nten ni yu shaloi, ndai wa n byin sai. Nta woi wa mayu yang, woi wa manu nga ai, lani mi na na kaw na na re. Nang n lu jahtau na, ngai n si ai law, ngai naw hkrung mayu nngai law. Dai tim, na nshu nsha ni, nang kraw kawn gade marawn tim n na sai. Nang ndai hku myi prwi hkret wa na, na hte gaw na taw na, hpang jahtum ten. Dai ten hta na nshu nsha ni hkrap garu ai nsen nang na na re. Nang myi prwi hte hpang jahtum na, ngai kaning rai na ta? Sumsing kun ngarai kun? Dai ni ngai gara hku wa rai sa ta? Manit sakan, manit pyi n rai sai, myi grip mi ngu ai ten, lani mi nang ngai hkrum na re. Shinggyim masha yawng hkrum na. Dai zawn re garai n hkrum yang, ngai hpe shaga e ngai htan na nga ai Karai Kasang, Yesu, anhte a matu wudang ntsa kaw bungli shangut da ya sai. Dai hpe hkap la kamsham nna, chyeju kaba sai law, Madu e, nang hkye la majaw chyeju dum sai. Dai ni gawn ngai asak hkrung ai gaw, na a sakse tai na matu re. Dai ni nang ngai hkrung nga ai gaw, Yesu hkye la ai chyeju re nga jang, dai ni ru yak jam jau, kyin dut ya n hkrum timung, pyaw nga ai ten hta rai timung, kabu gara shiga ndai hpe masha yawng hpe tsun dan ga, sakse hkam nna, mungkan a nhtoi, mungkan a jum tai let masha law law hpe tengman ai lam madun ga, ngu nna hkungga ai, chyu rum ai amyu sha hpunau ni yawng hpe mungga ndai hte n-gun jaw ai re. Dai majaw ngai hpe shaga e. Dai ni nang ngai shaga nna lawt lu ai zawn, Yesu anhte hpe shalawt da sai chyeju hpe rai n chye ni law law hpe ndai lam tsun dan nna, ru tsang ai ten hta mung, pyaw ai ten hta mung, shakawn nna, hpyi nna, shaga nna, awng dang ai hte, chyeju lam hta sakse tai ga law, ngu nna, nu wa ni hpe n-gun jaw hku re. Mungga na la ai amyu sha nu wa hpunau chyu rum ai ni yawng a ntsa, Karai a shaman e shagrau ai chyeju hpring tsup nga u ga law. Nang le hpa majaw hkrai sa nga ai.